juga ini ya, pakai seragam kayak gini. Apalagi dulu engkong gua jadi tentara. Buset, lu dang dadeng deh aja buru baris. Dulu gol, gua lagi Bang Hayati nih. Buset, gua juga gagah juga nih pakai kayak gini. Eh, udah buruan baris, terus buru komandan datang. Kita gagah bener pakai baju gini ya. Buset, ini bapak gua kalau ngeliat bangga banget ini. Iya sih, bener juga. Tapi gua agak malu pakai baju ginian. Tapi nggak apa-apa lah. Yang penting mah kita ada gawean. Gua, mumpung komandan belum datang, kita baris berbaris yuk. Siap! Hei, lu ngapa tawa sih? Aduh, suara lo kagak pantas banget jadi pemimpin. Kagak enak. Eh, ini kan lagi latihan. Ntar keburu komandan nyampe aja lu. Buruan. Iya. Dia bilang, siap! Istirahat di tempat! Lah, gue coba amat. Emang baru mulai udah istirahat. Ya deh, yang benar. Iya ya, baru juga mulai udah istirahat aja ya. Ayo, ayo, ayo. Hadap, kanan! Gerak! Buset deh, sono. Oh, gua salah? Iya. Sorry. Ah, payah bener lu. Jadi pemimpin kalau becus bener. Gue jadi dah. Nih, gue mimpin ya. Setengah lencang kanan. Gerak. Aduh, lambung gua. Sorry. Lu bisa gak sih sebenarnya gua? Hah, gua lagi aja. Ah, bisa catat gua lama-lama lu yang mimpin mah. Ayo serius. Ayo. Hadap kiri. Gerak. Buset, bocah lagunya apa sih ini? Hadap kiri sono. Lah, bukan ke sono. Ke kanan. Lah, iya ya. Jadi on amat kita ya. Lu yang ngomong bukan gua. Medon, pulang, ayo. Gue mimpin. Siap. Hormat. Gerak. Astagfirullah. Begini. Oh, gini. Ini saya apa sih lu? Hancur amat dah kalau begini. Gimana mau jadi tentara lu, bengong lu. Aduh. Minggir! Nih, gue ajarin nih hormat yang benar. Tuh, begitu, tegak. Oh, iya. Ayo, ulang. Hormat! Gerak! Udah pada nyampe, getap-getap amat. Siap! Gerak! Iya. Selamat pagi. Pagi. Ya, pagi semua. Silakan perhatikan barisan. Siap! Gerak! Hadap kanan! Gerak! Geblek lu! Kok bang bagus sih lu? Biar saya berani. Ikutin saya. Siap. Siap! Berat! Lencang kanan! What? Geblek! Lencang kanan aja kagak pada becus. Mana sekolah di mana sih lu? PSBB jangan betul. Siap Dan, maaf, PPP Dan. Diem lu, so tau lu, pakai ngajarin gua. Maaf Dan, siap. Ayo, ulang. Siap! Gerak! Istirahat di tempat! Gerak! Hei, orang disuruh istirahat, malah depo, dasar geblek. Eh, si Benjol lagunya mentah bener ya. Lanjutkan baris. Ulang. Nih, lihat nih, istirahat tuh begini. Rasa bocah desa, suruh istirahat malah depor. Siap, gerak! Istirahat di tempat! Gerak! Siap, gerak! Periksa kerapian mulai. Kepala, pundak, lutut, kaki. Buset, emang dablek. Saya mau sampai ngajarin begitu. Siap Dan, saya nggak ngerti, tolong diarahin. Nih, perhatiin. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Helm gua sampai ambil. Ngapain kita dong goblok, sendiri aja goblok. Maaf Dan, helm di bawah Dan. Siapa yang naruh sini sih? Hei, Pakul. Itu celana apa mereknya? Maaf Komandan, celana saya kemarin dibawa ngarit sama baba saya. Itu kenapa bisa dipotong? Bapak saya gerah dan nggak betah, Komandan. Buset, bisa domain RT gua kalau begini. Sekarang push up 10. Siap, Dan. Asal honor saya nggak dipotong. Lekas push up. Buset, push up kayak gitu. Panjul, ajarin. Buset, gua kena juga. Lekas. Kamu juga salah ngatur-ngatur saya. Bagol, liatin. Si penjolnya aneh bener ya. Wah, sialan banget. Gua jadi kena suruh push up. Udah. Bangun. Siap, gerak. Istirahatin empat. Bangun. Selamat pagi. Pagi, pagi, pagi. Berhubung waktu udah kesiangan, saya langsung membagi tugas kalian berdua. Kita akan membagi tugas bila mana ada warga kita yang sedang kesulitan, kita akan membantu. Karena mandat ini turun langsung dari RT, kita siap siaga 24 jam. Bila mana ada lingkungan yang kesulitan, kita langsung siap. Siap? Siap. Saya sampaikan perihal honor kalian adalah 200.000 dipotong pajak. Ah, 200.000 dipotong pajak. Kenapa? Ada keberatan? Tidak, Komandan. Baik, sebelum saya bubarkan, ada yang mau bertanya? Tidak, Komandan. Berhubung tidak ada keluhan dari masyarakat, sebaiknya kita istirahat di sini. Bubar barisan, jalan. Mau mana sini? Istirahat di sini. Ngomong, lu gak nggak pakai seragam kayak gini? Ah, lu itu mulu. Biar kata kagak apa kagak lu tetep aja kagak ada yang nemenin. Ah, sialan lu. Lu mau kemana? Tungguin lah, komandan lagi belum jalan. Lah, iya, komandan kita ketinggalan. Itu lagunya mentah banget ya. Baris, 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 baris. Siap, Dan. Gua mau parkir kendaraan gua dulu. Siap, Dan. Kalian semua, selamat pagi. Pagi, pagi, pagi. Berhubung perlengkapan kita belum lengkap dari RT, alangkah baiknya kita akan bersosialisasi kepada warga. Untuk sementara ini kita belum ada pekerjaan dan kita akan memperkenalkan kepada warga akan tugas kita. Siap? Siap, Komandan. Bagus, bagus. Berhubung inventaris kendaraan dari RT cuma satu, kita akan pakai bersama-sama. Oke? Hei, bantuin lah ini. Siap, Komandan. Gimana sih lu jadi anak buah? Capek bilang, Komandan. Apa? Pegang ini, gua mau laporan sama warga. Siap, Komandan. Assalamualaikum, selamat pagi. Pagi, pagi, pagi. Ya, selamat pagi. Ya, Bapak, apa adik-adik? Baik Pak, saya akan memperkenalkan petugas lingkungan bila mana warga ada yang kesulitan bisa hubungi kami. Oh, begitu. Jadi kalau ada apa-apa harus hubungi kalian. Boleh, boleh, boleh. Bagus itu. Betul Pak, bisa hubungi kami. Baik Pak, mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan. Apabila Bapak sedang kesulitan, bisa hubungi saya. Terima kasih Pak. Oke. Nih biar kalian tahu pekerjaan kita tuh begini. Ada apa kalian? Pegang, pegang. Siapa nih? Halo, siapa saya? Komandan lu tuh gila. Hah? Ya, siap, siap, siap. Kami akan muncul. Oke, kalau begitu. Ayo kita muncul. Nah, kita mau muncul kemana, Komandan? Barusan ada warga yang laporan katanya emergensi. Lah, terus kita kemana ini? Ah, nanya mulu, ayo cepetan. Lama amat sih ini petugasnya ya. Kita ah. Wah, mikir. Om, lu kalau nggak apa-apa? Nggak apa-apa. Lah, lagi lu ngapain sih lewat sini? Buset, kami juga jalan umum mah bebas bang. Siapa aja yang mau jalan? Udah. Langsung lagi emergensi apa lu? aja kagak ngerem. Emang anak gua dablek, senang banget kayaknya lu gua nabrak. Ambil tuh helm gua. Mau kemana? Saya nggak salah. Lu jadi geblak apa sih lu jadi anak buah? Biar gue pakai sendiri. Ayo jalan. Yuk.